momo itoɓe safiri yiri jambo min bala abo yiro bala iketa misilimoto iketa kafiroti ban iketa keedi walla iketa musoti keɓala muyiti ban yo dindine moyti fuwari fankama nin ko hadamadimo doron abe toɓe safiri wo yiri jambo bala ni hadamadimo la siyo ala bango sutiyata doron kili wo kili nala sato sida doron ate toɓe safiri wo yiri jambo min bala isaji wo yiri jambo ñin a nañita wala mo asfarati ase jamulonke isaja awtuta nan yiro bala ase jolong bunda bala bunda mi alon ko ala harje ka jinin jella wo yiri jambo ka jolong wala to aya tawum wala kay tandi ko sani harje kotende jilaye hani kiri mondo to sako ji tondo to adabe min min ni wo yiri jambo nata a jolonta ala wo harje la bunda do dron asa saya malaiko katariya ako wo yiri jambo le cika aya jube na ya jibe do isaje ko ay moto suteje ala adreso mo karle mo dinkira kari abe dinkira kala asalon ko nyimmari mo molti mi ko wala harje timmadale ala sato nyim fana timmadale wo tembo ala wo malaika wili lulol kono ate azraila wo de marlalu ase malaika tannanta kaki wo mare kan kada kani o muta ni frata ni ya ni o muta fo ni o banta a jato kono sanyi aw fatema kenson be lari isaji ko lenkar la bota sango santo kate mari lenka wala ka kumandi ka kili akil badi mastumul min ba balawo akil terol min ba balawo akil mabelal mume be kilente o kilir kan moyla na manke ate o mari mi yalan ko abelare aw bal jati kenson min belare sanyi niyo mantara kono aw frema ayatre ma ku folo say niyo lakureta bala dron wo tembo dron isalon ko lenkarobe bala santo mi yalan ko aba mari kiwela walatinna ninnata kitabol to ko idha faraqa ruhu libadana nudiya min as-sama'i bi salasi sayhatin ya ibnu adama atrakta ad-dunya am ad-dunya tarakatika aqtalta ad-dunya am ad-dunya qatalatik akrahta ad-dunya am ad-dunya karahatik nin kuma kan sabo wala ka fufure kunna nin tembo mene ma ku folo wala minti ko asa kilir kaw moy kabanan santo wo kilir kaw kanyim men fo wala minti ko ite hadama dingo ifele larin sanyi niyo te jato kono itele duniya tuje bang wala fo duniya le te tuje ite hadama dingo mi yalan ko duniya la mu itele interesot bal tusiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa sanyi nin karo bema ifele larin nyin duniya mi yatene man ala nyaso nyin duniya mi ni atina wala jarta ye ala soke sanya wo duniya fele sanya aye kalo fele sanya ala sa fay ko atrakte duniya sanya ite hadama donyin itele duniya tuje bang ami duniya tarakatika fo duniya le te tuje ndol semin jabino je wala minti ko duniya le te tuje amal la fira kotek ifele laari ni me bade ibe sunkanale duniya do malla sunkan duniya la fa sera fangal duniya la fa molale min be balure duniya la fa min jato be kendare min e mbasani nyimal dum min e borde nyimal dum e bay nyimal dum duniya be solari walla sanya aman soletela itela o nyiri nyiro be duniya kono sanya duniya fila aye boyto kad ni mente bade sanya ibe duniya mol distop lale duniya man la fila kote ke duniya ate kanula aka kalole fili tron bar duniya kanula mo wo kalamta duniya be kuta kudar ndron bir nabi la no jamano tilo ka bonyen tilbola abe boyla abe wulla jabe boyla abe wulla jabe boyla nimi yeduna la ayete kalo fili te boje ay do fana kuma su kote wo fana eta ay fana kalo fili woy boje aya ke dron imaju say dol fana wulita wol ju ken son be tamala wol bitala ay fana kalo fili ye boje dole kumulu debe kelu dole tultotal do dun kelu nyin duniya kam abitala la ay fana be kalo fili wol ye boje ate bo nyamala dron ate akanula man solala ka duniya dungo ke fa dron ke boni je ke sare nyin tay sabalal nyin drok malalu nyin danslalu nyin chaka bungolu nyin dole min bungolu ke be kala firi dron ke kasara ay kumas mo dol la damma wala tinna malaikul ke kil kabonan sando ka fay ko attracted dunya ite hadama dum wi fele larin sanye be nyinin kala ite le duniya tuje bang ami duniya tarakatika wala fa duniya le te tuje sanye te so jabi faye hani te le duniya tuje wala duniya le te tuje sanye te min belari te alon asa fay ko take ko aqitalta dunya ami duniya qatalatik ite le duniya fa bang fa duniya le te fa ngaji be duniya be baloren ko be belari ko te jabiro so ke faye ko
ite duniya le te fa akrahta dunya fo itele duniya kombang ami duniya karahatik fo duniya le te kon wala ite o man duniya kon kati tebe la fina abote kote le dron koto duniya le te kon kato hanni ko be montoro la sekono kraje ate diale hani signol fonye hani wulu fa wala wulu dingo ite la fila kato anoro be batandel koto duniya le te kon nyin len kar kuma sabo nyin na kabonan santo moye mi alon ko niyo bota jato kono ka fay ko ya ibnu adama atarakta dunya ami dunya tarakatika aqtalta dunya ami dunya qatalatika akrahta dunya ami dunya karahatika ni wo bota je ato hadama de mo idha wadi'a ala al muqtasil ni kundi aw jifamala ya samba kurdula pour kaku wo fana nudiya min as-sama'i bi salasi sayhatin isaje kilir kawnata koteke kabo sangu sando wo fana kuma kan saba komi nyin don kede nyami tembo mine be kula wotambo molbi ka moyde bayete fure i ka moyde wo kuma wo kiliro kamen fo koteke wala minti ko ya ibn adama ita adama dum ifele larin samba kan ifele larin kuru dento kan ibne kula aina badanu kal qawi ila wo bala jati bammande mi ala ko ite fon la ka toilette ota ika josramota ifon la keku ifaye dawda ya be josi ay senia illa be mammanna wo sembe ba ale e ma ade afaq e bari telephone Allah futa bi yebulo lande nyawnya kala wala nyama yeke nyawnya ni ngay bo wura tara wurare ni aso ay trasutare ifon ta sutano ifon ta wala na sarion ya ni nyande ko awo kurlato badi masun na kanun telu wala taraje mo kana siaje fam akana tammi hani mo sabala fam nyinna ko amma fan defense no koteke amon ko lanjur jamal babal mi yanan ko jeto wala nyanta ka funte abala len karo senyem fay ko wa aina lisanuka alfasih ila wonen nen fasu yaron le ina be diaring mi yalan ko niya fo mol be setulo loyla ibe la moy kan tembo minna iba fo kan fmb ibe la moy kan yo new min belori bi ale hanni la kodo be mabon la to ita fala no ila fe yamalo min na pour idi won la atkela no fen sola ku babe la mi yalan ko ila isla fi kafo bi atkela no ma askataka e muni ye dendi bi bare alalum man sabati man so mi yalan ko wole yete dendi bi nyenti lola wa aina udhunuka sami'a iwo tulole tulo mi yalan ko ika misiko la moy won tulo mi yalan ko ika qur'ano la moy won tulo mi yalan ko ika kawando la moy walla tulo mi yalan ko wala mi lan na fa fonto pour kala moy roke sani iwo tulu dima bale ma asammaka min ye tulo kutindi bi fo ayatin ne ibika fe mo bare alalum man sabati man sabami yalan ko ay nyinno pour kete tulo suki ko kuma kan be na fale asafa ko wa aina ahibbauka al khalis ilaw kanunte balle mi yalan ko hanni dum takkijo kon do sebel ilaw kanunte le min yalan ko se duko ke no pour kane soron ilaw kanunte le min yalan ko kela parta dawoda nin ko wulita bile munane man kale malaikol nyato pour kane ni ota tembo mina ni fata kankoroto sani le ilaw terol falaysa lahu al yawma haquna hamim wala ta'amun illa min kislin la yaquluhu illa al khatir hadama de mo manda cha kano kam yimbe be hadama de mo kunna ndol bele be nyim kuma kam moyla kabonan sango sando kadu minu nene fato minu tada wol be nene ya moyle wol tabo da jere abe larin tolle kunna sanyen tolle ta kambado nyim kuma kan sabo ni be kurla wala fana kafo wala nyinti ko ya ibnu adama aina badanukal kabir ma ade afuka wa aina lisanukal fasih ma askataka wa aina udhunuka sami'a ma asammaka wa aina ahibbauka al khalis bare bile kideta ma au hasaka bare bile te kideri kar mo kilina te keri min se defense nin kuro banta ya dundi kasanke kon ni ya dundi kasanke kon dron sanye se kiliro moy ko de kiliro bi ke te fata nyoya ite ko nen kiliro lom dron bin niyo bote te jato kono kililla ye kel ye samba kurdula kililla ye kili nyin killo be ka bonan santole ni edum de kasanke kono abe no ma dron iman dahno abu o fana se kil o kiliro fana be kala kuma kan sabalati wala nyinti ko ya ibnu adama tuba laka ika
صحبك رضوان الله والويل لك إن كان صحبك بسخط الله يا ابن آدم طوبى لك إن كان مأواك الجنان والويل لك إن كان مأواك النيران يا ابن آدم تذهب إلى سفر بعيد بغير زاد وتخرج من منزلك فلا ترجع إليها أبدا وتسير إلى بيت الأهوال منكم أكون أبول فليه ولم ينتكو tembo mine yedundi kasanke fano kono kililla min be kililla kabanan san santu ka fay ko e te hadama dimo nemo nin kayro fere ite nin ayatra ko ikafudulamu alla dunyo kotoleti nemo nin kayro afele bara wo yankan kato anin ni koya anin suno wo fana tartede nin ayatra ko ila kafudulamu alla jusbo kotoleti ya ibn adam ta adama tuba laka nemo nin bete ya fele in kana ma awakal jinan ni ayatra ko ila in saya bi ibite nyaayel la arjanal kono woto nemo fele bar wal waylun laka bar yankan kado fele yankan kado mi alon ko diminta sat in kana ma awakal niran ni ayatra ko itala nyaayelo nyin abita kala jahannama dimbalati wolen kala sa fe ko ifele yedundi kasanke kono تذهب إلى سفر بعيد تهرم دم بيتا تامولا تامو ميالا جنفدك تامو ميالا قدو مسلو لم سلا فندتي أسلا فندو مبارولتي بارتي فلي يو سلا جمو متا نين تاما سلا جمو ميالا إبتالا بغير زاد إبتا نين تامولا باري سلا فندو تيبول ميالا قول مبارك كندوت إفلي بيفندين دي لا كوردا كونو ni fundindi la korda kono e keso ciga i fundita korda kono dron malaiko safa ko itete murna nan jang kotek wa takhruju min manzilika fala tarji'u ilayhi abadan ibe fundile la korda kono tamas la janna mi alon ko ite murna nan kanela korda kono burai wa tasiru ila baytil ahwal ibita halako bungo mi alon ko wole a jakalo ana ngaybo warta bumol beti wolam kabrot wa idha hamala ala a'naq ar-rijal tembo men aslan kelu ye dunu sani moli ye tembo ila fure keso ya cika kote ke don kilir la min ke kil hanbi amam fatela ase kilir kan sabake ya ibnu adam safete adama dimo ifile ye dunu keso kono sani ibe kabro nyi walinne man fata folo bari kullu amalin amaltahu tarahu sa'atan barawo barani tele yake akende ma nyima atimela fa ibajala ila futole kola kabro to ila baro be ibajala yemin ke biri fodnin ke wato fena da fay ke baya wato yemin ke la duniya baro be kono sanye felen keli yedundi keso kono yeduni ye cikay ni be kabro walina sanye yemin beje aman jampa ban ile lando kola kabro kono sanye ibajala kullu amalin amaltahu baraw barani ayatra ko itele ya bara tarahu sa'atan ibajila san atemela fan han fo ifta kabru ko dro fa in kana amaluka khairan wata alon ko ni la baro nin kayro lem baraku kendo lem tarahu khairan wata ba kayra mala jela wa in kana amaluka bannin ayatra ko ila baro keta sarran bara jawlati tarahu sarran ibajila ko be jawyade ikanyim moy ayatra ko ibe keso kono e meftande kabro kono folo malaiko kanyam foye ko ila barol min ye bara sansan ate mela fan molla futo ko la kabru ko don iba mu mejela nin kayro lo mi ba kayra mala jela nin koro lo mi ba koro ma jela foye samba ye futande ni futande kitabo ko wa idha wadi'a ala safir al qabr yalo nin baade la futata ka keso landi kabro la triji la karola kabro da kuloto akon nin tembo minna ye furelande kabro da kuloto dron isaje wo kilirla min be kiliro la birila wo furema hanbe abeno ma ko de ka be killa ko de ke ka fa ko ya ibnu adama tazawwadta min al umrani li hadha al kharab ta hadama dum yenyi nyandiro ke la bumalla yemoto nyi mal sang yedon ka nyi malu dum yedo moddi mal la nyokan yana fulul nyine a halali wo a haramuri wo ya be tedandi pour janne kamma لهذا الكرابي يندين كرامي على أبي بركري يندين كرامي على نفات على أبي بويري وما حمدت لهذا الفقر وما حمدت النور لهذا الظلمة إتمن سون كفوارياتا بورس جنددا إتمن لفي كدون دبوك
ka fende da min se jannorande ka sadal bonde min se nyindi bi babonde ti nyaato itama wo ke la baluwo kono afaneta umruka fi talbi dunya itala dunya baluwo mu me be ya be itala siyo mu me be ya be ke dunya nyinolti inyata lunjumale inen baro be tara laari nyen kaburo kono imam fen fen tokoto wot nin ayo foye ya bado foye keso wulinde ye fure monjo ya cikana anala wo kasanke ya landi abuluba karo kanka nyaatili tilibola ye kutu kadol la koma ye la nyaatili wala pour nyen kama kana boynin koma la anin akana boynin nyaato la pour ay tarlarin ala buluba karo kan wo tembo kat ato lenkar la wala be kala la lenkar la bangoti asa foye ko ite hadama dim ya ibn adam ite adama dum bi fele yelande kabro ko kunta ala dhahri al-ardi itatanum banko ko kannu dahikan ibe jelela karam palasol to dol min dulal to silol kan dan silol to jelo nin kakabe kumala fasirta fi batniha hazinan barbihi ila labango jimban ko ko do jang sunolo mo kadum ustaz fulal bine tica fulal bina examo de la mi yalon ko kawle ko munkar ni wona kir ima yatra sunurin suno min nafatala walla yatra kumbola je kumbo mi yalon ko lod latal fa ya hasratahum wa yatula bukaihim yawm al-qiyamah le karla safay ko wa kunta ala dhahr al-ardi natiqan itata banko ko kan wotembo inne wala be famabul min diate safo fasirta al-yawma fi batniha sakitan ima jan ibe derin fo malaikol leji nin kadro ka ko ma dinuka ma man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kitabuka malaikol keñi nin kajata imma fo be korla jabol bang fo ita korla jabol ya sareje ile wo sare watoto kila ya fanu sallallahu alaihi wasallam akone banko buru albadi ngo kan alse astaghfirullah yo danaye alse nemo danaye jeto kadum tembo min albalandila alsafa ko bismillah ala sunnati rasulillah be nyim fure landila kila la sunna sila kendo kan sallallahu alaihi wasallam naliye woke aliye bandi albal bulo ko wala wato min nakila ko istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al al yimbadumi aliya bade sain malaikul futata la ibani nen ka kanne be nyin tembo min to malaikul bani nen ka kanne ali astaghfirullah yo danaye ibani nen ka kanne sain ko tembo mun kan wona kir fatala lonnal ko isi kabro kunna toloto ya mari kili atola e ka kili min na duniya kono abe dankulale na ye danko ya fay ko malaikul be feje ni nyinen ka imariyo mu jumalti afay ko ala ila annabiyo mu jumalti afay ko kila muhammad ni koy ko ila dino mu munati afay ko na dino mu islamo dino lati ko te badi masnoni isika hakilo bulandi wala minnin ala hakili bulandi do man kilin ala nibo watoto ngamiram binala wotola nim malaikol yeñinen kañum beela ila kitabo munate afaye ko alqur'ano ila dino munate wala mu islamu bar sañi min nata ki jakalote ibadi mo mi ka hakilo bulandi ka faye ko malaikol be fe kabro kono le ni yeñinen kay imariyo mu jumalate afaye ala oto wo mariyo mi ika hakilo bulandi wala sañin ala duniya balwo kono ala bate fe nyaadele ani ala bate bulu nyaadele anate ala la koto bro nyaadele tembo menabe balori niyo babala mbe bi min kono te wo annabiyo mo me ka faye ko ni koy koy la annabiyo mo jumalti isa faye ko muhammadu wo muhammadu atebe wala kanda silo kan nyaadele nin kila ko ten ni mira do bodana irob atefana ko ten aw mirota ay kila la sunnul fayjana adati ji andite ka wala haklo bulandi wala ni kay ko ila kitabo mu ni koy koy la kitabo mu jumata fa alqur'ano bi fa alqur'ana karambo mol be yele kan ite jumaale jamiya adimo bulo muta akaka sambo wo alqur'ana karambo mol to pour nyen kaburo kamala wo mariya dingol ko dindi wo alqur'ano la afama data alqur'ano la kuto adin data alqur'ano la kuto bala fa kam ite badimo ikafo wole wole be laren kaburo kono ikafa ko ning malaikul ftate kan ni koy ko ila kitabo mu jumata fa ko alqur'ano ayata ko duniya kono fo dabe alqur'ano la kuto le ba sako ni kay ko ila dino afay ko mu muslimo lati o mari data islam la kuto abe dulade fon na hakoloto don nga duniya tamande nyama nga wakil fana nga niyo la kaburo fanaye nga be sama nyola
baadiŋol niŋ ñiŋ bee keta wa ida adibara nnasu anhu niŋ moolu ye atulaariŋ kaburo kono sañi bee ye koodi a la ata malayikolu ye niŋ ye duŋ a la moo labaŋolu minnu tuta kooma ke sinkaŋo moyi le niŋ temboo miŋ ne i be sey kaŋ sañi ni la baaroo be jee sañi moolu maŋ soole ite la kote ke kaatu moolu ye buloo kuu le ñiŋ na ko ye doni ka koyolu minnu duŋ ite la kaburu bankoo miŋ temboo miŋ ne i bee buru la je i buloo la wo funkuloo i maŋ lafi ye la wo doni ka paasiriŋolu nondi sañi moolu ye buloo kulu ye ni la baaroo tu je sañi a tuta ite le bulu je moolu ye seyi kaatu problème doolu le be moolu kunna miŋ ye a loŋ ko moolu be wo le discourse la siloo kaŋ maanoo daa le koleyaata seefaawo daa be tenne ñiŋ ni kuukaari la sayin duniyaa koo doroŋ moolu ñinata ite la le i be hawjari luntaŋolu miŋ be soo kono pour kata yewo naafuloo miŋ kafu ñooma a halaalin naŋ baŋ a haramurin naŋ baŋ wandi taalen baŋ wandi tante baŋ ite maabo ñooto ye a be ñafar ye a be laañoo kaŋ a be soo kono sañi ni la baaroo dammaa konti boo dammaa le beete kaŋ sañi moolu bi taa ñoo faala wo le kunna ka kadeerat baalu jonki jee lemu ka jindi bali ñolu jonki baawo luntaŋolu bota naŋ jane luntaŋolu bota ñane wolu ye a dama foyi kono ye faa tebbu woto ko la to min tuta je i diŋolu ye naamuru wo keeta ka bee ke wo sama baŋ kiitiyo ti tili kandoo ye baŋ ye duŋ sama kono wo kodoo la kuwo la i se bumba ye je ye kiitiya kunna a ye a tara a konti boo moo kilinte maa bee la je itele i be ite la konti boo la la woto be meŋ kafu la ñooma imma naafulo to walla feŋ feŋ i se a hakkiltu moolu se koodi la ye fili je i ke diyaamu kaŋ moyi bari ite ye jaabi la no i niŋ maŋ tara dulaa kiliŋ ite be alikiyama la wolu be duniyaa kono i ka lon ko kaari le ka diyaamu teŋ kaari le ka diyaamu teŋ kaari le ka diyaamu teŋ bari malayikolu le yete kur ye beŋ wala munkar ne wona kerti ka fay ko man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kitabuka wa ma kiblatuka fo ya jaabi de wala na bala fa kamma samardani na fikilon na al madhhab maliki akoy señen fo ko allahumma inna sahibana qad nazala bika wa khallafa ad-dunya min wara'i dhahrihi وافتقر إلى ما عندك اللهم ثبت عند المسألة منطقه ولا تبتليه في القبر بما لا طاقة له به وألحقه بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم نمولي يكودي يتجي ساني من ستلا وفنا نيسنا كجا ساني على لنكرو ترجي على سيكلي كافيكو عبدي نجوم بكيت فريدا وتركوك في ظلمة القبر وحيدا moolu ye tujanne ko idam may kun kilen foynente de ani la baro saña ala la ka diyamu ye moolu fele yeetu ñiŋ kaburo dibi baa kono ite min na buŋo kono soola bi je moolu ye kilintu ñiŋ kaburo kono a ye tara ko ila buŋo jenerito bi ka faa lampo be mala la kandiyolu be mala la bukiita faridan wa tarakuka fi dhulmati lqabri wahidan moolu ye kun kiliŋo tujaŋo itaata yetu ñiŋ kaburo ñiŋ dibi baa kono i kiliŋ saña ala la ka diyaamu i be ala diyaamoo la moy la ala saafay jawwo illa maa ma amaltahu min khayrin wasal miŋ si tara i fee jaŋ fo i la baaroo de fo a kayiramaa lemu fo a kooromaa lemu bari ni la baaroo le jaŋ bari wo ñawo ñaŋ wo moolu minnu ye tu jaŋ walaw dallu ma'aka hanni tutu ye fee jaŋ ne i tutu ye kaburoo kunto jaŋ maa yanfa'uka i me nafaa tus la andu ite hadamadiŋo wa kad asaytani li ajlihim wo moolu le la kuwo kamma la yente sooki wo moolu minnu yete fili jaŋ i file bee ye koodi yeetu jaŋ i damma i kiliŋ ini la baaroo damma andu wo moolu la kuwo damma wolu jarte fo yente ala kuta yente ala sooki ile wa ana arhamuka ndunte ala waato waata ntele ka neemee la i ka baluwolu miŋ ke ntele kaa ke i ka niijeelu miŋ ke ntele kaa ke kasiri fanul min du ila harje be ndele ka ke baro mo la ko wala jarte wala na ning hadama di ala soke ala ka fay ko ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim min jarte mi ye marsa fay yente ala soke nyimma sabu nyaare ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakabak fin kilinati karim min sembo yo kete hadama di na man kente alati ni ala yala wofo aye bandi inin kaburo fana ina du ñola hadama dum ka kirim bas jamale takit wolen karla wakilla la wakillul be kola ala ni yenaf malaiko ni yenaf sayin kaburo tale kallaba kaburo kamen fo man jam fa bake kaburo ka fele ko ya ibnu adama kharajta min at-turabi wa utta ila at-turabi adama dum ibota nyimban kole bala
wala mu yede dani bankolla tembo minna ala yal bon sonda da min ketan bemba adamati ka bondi poto bala wala mu bankote oto hadama dungo bota nyim bankole bala kabro sa boy ko ibota nyim bankole to bare fele murtana nyim bankoto ani ibota nyim bankoto wato minna wo tembo junube tela bare fele murta nyim bankoto ibalo beni junubo kharajta min at-turabi wa utta ila at-turabi wa kharajta min at-turabi bila dhanbin wa utta ila at-turabi wa kulluka junub ibalo mumebe abene junubo sani ye tuje fo janni lumenna alabe dafa wala mumebe konti bola woto hadama dingo ala ko i'malu i'lamu al sanin long annama al hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathur fil amwali wal awlad كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا أعدت للذين آمنوا ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ننمو حكي بلاندو تمين مساتلا أكاكي حدما ديموي نمرونتا حدما ديمولا نيبو كينياتو باو نساوندا ولا نتعرفو فندونتا كبركو كونو باري لونالي من لاندي pour ñen kamala ko ning hadama dimo ala buñana ala hormo kamala nabina ni bola sariyan way landi nyalle ke je min alon ko baadi wolu nyanta nganna furel topoto wala nyama wala mu hadama di ya buñati wala ñenti ko